ik bün. Un denn kann Wiehnachten kamen. Is dat allens? Noch hebbt wi de fre'e Utwahl. Dat is doch woll to'n Lachen. Ganze dree Bööm. Wannehr hebbt Se de denn slagen? Mein Gott, de seht jo ut, as weren de ut 'n Vörjohr. De sünd von güstern. Güstern Vörmiddag. Klock 11. Güstern? Kiek Se mal. De sünd jo all andröögt. De hebbt Se doch vör 4 Weken slagen. Vertellt Se us doch nix. Se wüllt us woll över 't Ohr hauen, wa? Leve Fro. Ik bün nich Ehr leve Fro. Clementine, segg du ok mal wat dorto. Jo, mien Süster hett recht. Aver weet Se, dat hett de jo jümmers. Dat is doch keen Wunner nich, dat se de Bööm nich los warrt. Se versöcht doch, de Kunnen wat antodreihen. Wi wüllt en Dannenboomküken hier rinwecken. Wat hebbt Se even seggt? Dannenbööm? Ja. Disse scheefbenigen Bööm, de wüllt Se us as Dann verköpen? Ach ja, also ehrlich. Man schull se ok anzeigen, schull man se, nich? Jo, dat sünd Fichten. Jawoll, Fichten sünd dat. Uns köönt Se doch nich för dumm verköpen. Uns nich. Dat weet ik ok, dat dat Fichten sünd. De meisten Dannenbööm sünd Fichten. Aver man seggt even Dannenboom un nich Fichtenboom. Dor hebbt wi dat, Clementine. Bewusste Irreführung. Man schull dat de Verbrukerzentrale mellen. Denn verleert Se nämlich Ehren Gewerbeschien. Also goot, goot, ik mutt mi entschuldigen, dat sünd Fichtenbööm un kene Dannenbööm, de letzten dree un dorüm so billig. Na, bitte, dat höört sik nu al veel beter an. Ja, wat seggst du denn? Nehmt wi dissen? Jo, jo. Hebbt Se nich een hier mit socke Nadeln hier? Un denn villicht mit so'ne Spitz? Un denn in disse Grötte? Denn harrn Se 'n beten wat ehr kamen musst. Jo, un denn harrn se uns 25 Mark afnahmen. Ja, goot, dat hett even sien Pries. Jo, denn nehmt wi dissen. Wat meenst? Jo, wi nehmt dissen, de is egentlich ganz schöön, ne? Wat ik noch seggen wull, nadelt de ok nich? De Nadel, de höllt bit to'n Sommer. Boah, dor full even een daal. Wo? Dor liggt se. Wirklich? De Boom nadelt. Ja, dat hest nu mal even bi'n Dannenboom, dat dor Nadel rünnerfallt. Fichten, dat sünd Fichten, sünd dat. Jo, ik weet, un Fichtenboom, de nadelt ok. Ik will aver keen Fichtenboom hebben, de nu al nadelt. Ach, weetst, Adele, denn nehmt wi dissen, ne? Segg Se mal, wat schall de denn kosten? 10 Mark, wat dor ansteiht. 10 Mark, ik wull doch nich en ganzen Wald köpen. Na goot, nehmt Se em mit för 8 Mark. Denn mööt Se aver noch en Twieg rindreihen. Kann man doch nich ok noch en Twieg rindreihen. Dat hett us Vadders jümmers so maakt, wenn dor so'n Lock in weer. Also, för 8 Mark kann ik dor nich ok noch en Twieg rindreihen. Höört Se mal, hebbt Se denn bloots twee to Wahl? Wenn Se dor keen Twieg rindreihen, weetst Se wat, denn sünd 8 Mark ok to düer. 4 Mark. Nehmt Se em mit för 6 Mark. Hier, för 6 Mark. Nehmt Se em mit. Hier, 6 Mark. 6 Mark. Weetst Se, beste Mann, Wi glöövt, wi nehmt de, nich? Jo, weet Se denn, wo de Königinstraat is? Jo, jo, op 'n annern Enn von de Stadt, wenn mi dat recht dücht. Sehn Se woll, un dor bringt Se den Boom hen. Ik kann doch nich. Nummer 124 to Clausens. Jawoll, dat sünd nämlich wi. De grote Villa mit de Mahognifenster. Ik kann doch nich. Aver twüschen Klock 5 un 6. Ik kann doch nich den Boom för sülvst maken un dör de halve Stadt slepen. Se hebbt dat ja woll gor nich mehr nödig, wa? Aver weet Se wat? För 1 Dollar, ne, dor klemm ik mi den sülvst an. Hier, nehmt Se den Boom. Nehmt Se em mit, nehmt Se em mit. He schall ok nix kosten. Nehmt Se em mit. Weg dormit. Do dat nich. Du, dor is en Haken bi. Kumm, Clementine, wi finnen doch usen Wiehnachtsboom, wo de Bedienung beter is. Ja, un wo man noch ganz reell bedeent warrt. Genau. Weg mit den Boom.